ndak tantu bayia landai, ndak tantu nyo ka surau, ndak tantu nyo ka masarakaik, ndak tantu nyo ka surau, nyo ka musajik, tuo jijik. Mati nyo kito lah indak ditantukan. Antahlah di rumah malah, antah di jangalan. Antahlah di padang malah, antah di pakan. Antah di lautan, antah di dangaretan. Antahlah di kampuang, antah di pangarantauan. Patuiklah sumbayang, kito lah dirikan Allah, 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 Allah. Ah, itu kalau jago piaman tu, Mak. Lai mangarti tu, Mak, ya? Lai. Tambuah. Ya. Ko cara-cara malam baru ko, galak-galak, galak-galak juo. Tambah, ya? Wahai parampuan lah di jaman kini, wahai parampuan lah di jaman kini, idanlah malawan dek kapado suami. Bilang subuah capek di tangga banganti. Oh, pauni sarugo, kamudian ari, oh, oh, Ama gasuet iwak. Oi. Panjang mangana. Takana beki limo limo, eh. Alai, takana anak di rantau ndak pulang-pulang, yo. Apolagi keadaan ekonomi lah payah bagini. Apak tu lah baribu niat datak ni kini. Yo. Kalau dipikia-pikia, yo, stamina. Yo, no? Di bapak dan ibu, ibu dan dunsanak yang hadir pado malam hari kini. Yo, no? Baa mangko kito paralu bana mangisi acara pangajian, supayo ati awak tambah tabukak maingek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau dicaliak, ndak di kampuang urang, ndak di kampuang awak, untuak ka baagamo, lah banyak amba bana urang ka baagamo. Nan kini nan banyak, Pak, urang banyak bangga mambuek doso. Dengan sagalo banyak kasalahan tapabuek, kadang-kadang dibaco kasalahan, inyo langsuang bangih dakek awak, bahkan amuah sampai nak manyapo awak. Ikolah momennyo mamperingati 1 Muharram. Tapi bukan 1 Muharram itu, apa yo? Alun lah. Alun. Kito kan mamperingati yang akan datang. Ai, kimanyo? Kito ambiak daripado mamperingati 1 Muharram ko, ha? Tadi lah dibaco juo, hijrah, berpindah. Dari ma berpindah? Daripado biaso panyakik di ati awak ko banyak, panyakik di ati awak, susah mancaliak urang sanang, sanang mancaliak urang susah. Iyo toh? Balaki urang awak eboh juo. Ndak balaki urang awak ati sakik. Pai umroh urang awak gilo. Haji urang awak tele. Bapitih anak urang di rantau. Awak sakik. Ndak bapitih baparunciangan. Kana marantau tadi ndak bapitih. Jaleh di kampuang, di kampuang heboh, yo mambalak, yo di kampuang jaleh ka rantau. Pokok ajolah karajo urang ko, ha? Ndak ado nan salamaik di mato itu doh. Kayo urang, inyo iri. Bansaik urang, inyo jinjok. Pokok ajolah karajo urang ko, ha? Hati salalu manjadi panyakik di badan tubuah. Kiro-kiro apo nan kanai jo urang katakan? Baco lai. Amuah urang maului surau, bacumeehan. Nan amuah urang ka surau, bapamujian. Alai. Lah tabukak pintu ati urang ka maului surau. Anak kado sadang tu doh. Anak kado tu deh. Dunia kini ko, ha, zaman kini ko, ha, lah amuah ati urang maului surau, syukur alhamdulillah. Sabab maului surau ko kan ado bagaji lah. Nah, ko samo gaji model urang P3K kini ko? Ado ko ndak? Ado. Ko ado urang nan takah ko, Bapak dan Ibu. Ndak ado nan salamaik ati mancaliak urang. Apo nan kanai ko Tuangku? Nan kanai hati dek turiak. Mano tu, kok tu, siko tu, tu ndak ado jaleh apo tu, yo. Jo bantuak-bantuak je karuah bantuak tu. Karuah tu tahu dek awak ko? Karuah baso siko, kalau pemakan karuah. Ayo. Cuman ko ado nampak dek awak takah tu. Ah, nampak urang agak karuah. Ah, udah bana disampaikan Tuangku tadi malam ko, hai. Ndak buliah. Ko guno e ko tanak nasi, uwok tawuang, ditunggu sabanta, ndak yo masak. Kana kaji, bao duduak bamanuang, lah baa lah suai badan diri awak. Ai, ko lah paralu hijrah kito. Ka langik kaji wak lah, Pak. Sumbayang ndak pernah tingga, bawirik ndak pernah tempo, bapiaik urang sato pulo, umrah tiok taun, asa bungo hati nan takah ko, ha, ilmunyo takkan berkah. Baa nan berkah ko? Ndak ado ketenangan di dalam badan diri lah. Hatinyo samak-samak je. Hai, ko lah tujuan kito, Bapak dan Ibu, kito putusan. Kito duo danga juo lah kaji. Untuang-untuang salamaik juo badan diri di akhirat nanti. Sabab Bapak dan Ibu, kito putusan. Gara-gara muncuang ko banyak urang tasingguang dek awak. Disangko ati awak ndak baa. Talabiah-labiah kito iduik di tanah Minang ko, Bapak dan Ibu. Ah, kato nan tuo-tuo tu, buek baiak pado-padoi, buek salah sakali jangan. Sungguahpun baiak kato awak, lun tantu baiak dek urang lai. Isinyo apo? Iduik di tanah Minang ko bapandai-pandai, bukan pandai, cuman bapandai-pandai. Cukup dah. Ibu bapak dan ibu, ibu dan saudara. Marilah kito banyak, kito bagesek diri awak. Kato Nabi contoh, ado, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Parisolah diri kamu sabalun kamu dipariksa. Kok dapek ka cara kito ko kan nan iko ko model, kan sakali satahun je ko, ha. Lah tibo bulan Maulid lah lain carito lai. Tu pakaro lahia Nabi tu, pakaro sipaik Nabi tu, ha. Kalau di bulan Muharram ko, ha, lah jaleh je ko hijrah atau bapindah. Kebiasaan-kebiasaan. Artinyo apo? Acara kito manyambuik 1 Muharram ko, ha, iko lah banyak maresek ka diri awak kito ko. Pareso diri awak, artinyo apo? Muhasabah diri. Banyak awak mancaliak kasalahan awak, kurangan mancaliak kasalahan urang. Asa banyak. kito mancaliak kasalahan awak, kurang mancaliak kasalahan urang, iko namo kito lah hijrah, kito namo tu. Alah bapindah kito namo tu. Kalau dibaco kasalahan kito, dak dapek ka dibaco tu. Nabi Adam ni takana dah, Wak. Contoh, eh. Halo. Ni jangko urang tu. Sampai jam bara awak mangaji ko, Pak? Oh, cadiak urang siko ni. Sampai sudah. Kok talok dek boy kini sabilang kan ada tu, nah. Ayo. Ah, terus ya. Ah, Nabi Adam. Kalau awak di Piaman, mungkin situ ado, samo itu. Cuman tata pelaksanaannyo beda. Kalau pabilo lah timbua bulan Muharram, tapek di 10 Muharram, urang namonyo lah bacampaan tabuik ka lauik. Tu jadi apo namo? Urang mandoa Asyura. Atau urang mandoa apam namonyo di Piaman. Tu masuak. Aduh, Allahumma ya qabila taubati Adama alaihi salamu yauma Asyura. Di 10 Muharram ditarimo tobaik Nabi Adam. Lai bara banyak kasalahan tu Nabi Adam ko. Mano banyak salah pado awak? Lah jaleh banyak salah awak. Bisa koh dibandiangan ko salah jo Nabi Adam jo awak? Lah jaleh indak. Ibo kito nak manongkol tu dibandiangan ndak bisa. Cuman dirinduangan bisa. Dibandiangan ndak bisa. Untuak dirinduangan bisa. Dengan satu kasalahan, Nabi Adam Allah batobaik. Kalau awak lai bara banyak salah awak. Anu, manjawab ka batigo jadinyo, dalam piano wakil aja lah. Bara banyak salah kito? Ndak taetong lah dengar. Ka laki ni pernah basalah awak, salalu malinduak Allah? Lai. Kok indak lah kecek, kok caliak sagalo apak-apak, mau nan tibo kini nan alah babini, ya. Caliak. Kan wajah-wajah terniaya je banyak je. Kok indak lah, kok indak lah. Kalau lah baumua awak, ati ko lah cok baitu, ado indak ado. Ambo kalau ka randah ati ambo, kok ka masuak sarugo neh, dulu iyo apak-apak ambo ko neh. Lai sapakaik ibu-ibu di muko tu. Tu lai ikhlas dunia. Lah maliek. Kok ka masuak sarugo dulu neh, iyo apak-apak ambo ko neh. Di ibu-ibu ambo di muko lai sapakaik. Ah. Baa ko samo-samo lo neh. Iyo. Ibu nan ndak masuak sarugo lo neh. Iyo. Iyo. Ado saraik. Saraik jan malawan. Tu saraik je. Bamarah tu bana kecek bangko. Sabab parampuan zaman kini nan bagus ko, tato, tato, mungkin ado jo cek. Banyak nan malawan kapado suami, faktor ekonomi. Kadang-kadang inyo ndak sadar, ekonomi mangko ka sarik, ekonomi mangko ka sulik. Dek ulah muncuang, ndak salamaik. Urang dah nampak dah pun. Laki urang bagian kepeng 100.000, sudah puji-puji je. Laki e lah dibuek di rumah, anak lah dikuliahan e, anak tu barangko samian kan lah bede. Lah tuo apak tu, lalok di surau tu jadi e. Jadi berbuat tak kalah dah. Oi. Ubah sudah dulu deh. Ade ya? Ah, berarti lah, ini orang beresiko. Nah, ini yang mau apa ya, kan? Tahu ya? Mau interview sudah sih, ceknya. Ulang baliak. Ba mako Tuanku baco nan takah itu, Bapak dan Ibu. Ambo kalau mangaji lai kecimpuang ka mangko banyak ado. Ado, ba mangko itu nan ambo baco. Dek ado takana-kana dek pihak maya kini ko. Iyo. Diagiah dengan donai ciek 5 kilo doa panjang itu. Laki e nagih pitih 500 ribu, anak barago dek. Ha, 500 tagiah dengan utang e. Mubazir baraki utang. Padahal rumah lah sudah, anak lah kuliah, nak ado parampuan nak ado. Mudah-mudahan di siko nak ado tu, yakin pun nak ado siko tu. Di bapak dan ibu induak jo dunsanak. Mangko mambaco tadi, awak iyo masuak sarugo sadolah, eh? Yo. Cuman baa caro, eh? Caro, eh, hormati suami awak. Jan pernah sakiti hati, eh. Sanangan ati, eh. Baa caro manyanangan ati, eh? Lembut mangecek dakek inyo. Ndak mandareh-dareh jo awak tu. Ndak maariak-ariak jo awak tu. Jadi sanangan ati, eh. Di siko di sanak kito banyak rantau dah, nak. Yo. Samo itu kan, nak. Khusus urang Minang parantau banyak ni. Sarayo ibu-ibu, amak-amak ambo. Halo. Oh, ka sarugo, yo? Kadang-kadang. Bakirin anak awak di rantau urang 5 juta. 5 juta? Yo. Agiahan dakek abak, dakek apak, 3 juta. Tingga dek awak 2 juta. Lai sapakaik tu? Baduo ni. Lah, harus kompak deh, Mak. Harus kompak deh. Anak awak bapitih, kato urang. Bakirin untuak urang gaeknyo, 5 juta, 3 juta agiahan dakek apak, eh. 2 juta tingga dek awak, lai sapakaik awak. Paraturan. Tu namo paraturan tu. Cuman lai ikhlas awak tu ndak itu tu. Oh, lai. Mangko baco takah tu, kalau persoalan kepeang, kalau persoalan pitih tu, ha, banyak urang kurang sapakaik nampak tu. Tapi alhamdulillah di siko juo beda nampak tu. Kalau jo kepeang tu jarang urang induak urang cukuik kepeang tu lai. Ndak sisadar awaknyo, tapi alhamdulillah siko beda luar biasa. Di ma ko model tu bana kecek toko? Mangko mambaco model tu, ha? Banyak parampuan kini, nyo labiah manghormati urang lain, labiah manghormati suami urang lain daripado suaminyo surang. Jo laki urang amuah lah dakek, ado laki nan amuah dakek. Ah, siko indak ado urang tu. Iyo, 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 iyo. Alhamdulillah. Ambo indak ado manuduah di siko. Cuman kok ado jadi baik-baik sadang indak, yo. Ah, indak juo baik sadang indak, yo. Ah, indak, indak, aman, aman, aman. Lah, cubo. Lah, kaji awak lah tu tadi, Bapak dan Ibu, induak jo dunsanak. Ikolah tujuan awak. Iko dasar-dasar yang paralu kito perbaiki. Wak ebo jo ibadaik awak je, sedangkan adab ka suami kurang, baa mampalakukan kito kapado istri kurang, itu nan kurang banyak tajadi, itu banyak nan tajadi, itu mangko disampaikan. Kalau lah ndak ado siko, alhamdulillah. Cuman ko ado juo jadi buek jo indak. Indak aja lah. Ah, yo, indak aja lah. Ah, ni. Ah, ni terang lah, Pak, Pak. Yo. Jadi, ko ni ndak sabuik, kami ni lah batumpuak, yo, tadi lah, batumpuak lah. Ah, jadi lah. Ah, jadi lah. Batumpuak lah, nenek. Awak laki-laki ko baitu pulo. Mantang-mantang urang malu, woi, parangai tu baru baelok ko sanenek. Yo, itu lah baelok, yo. Kodang bapanggak anaknyo laki urang. Urang induak ko sifatnyo lemah lembut. Mako parlakukan inyo dengan kalemah lembutan, jan mariak-ariak jo awak. Kecek awak sanang karajo awak dibuek. Suami lembut, mesti suami istri lembut. Ah, itu lah ngarep, Pak, tu. Kalau suami lembut, istri lembut. Istri lembut. Suami lembut, Nah, buat sampai saketek datang. Awak sabagai laki-laki harus mangarati jo sifat parampuan. Harus mangarati jo keadaan. Walaupun karajo, apalagi inyo sabagai ibu rumah tangga, walaupun karajo anak model iko, anak ka diuruih, umah ka disapu, sagalo macam, bantuak sepele, tapi latiah bukan main. Tapi alah tu lo daripada ibu. Kalau ibu ndak ikhlas, ndak jadi doh. Tapi kalau lah ikhlas, ah, baru jadi amal ibadah jadinyo. Itu adalah ibu tu. Nah, lah, aman. Lah, itu aja ya, Pak. Nah, dan kali yang kedua, Bapak dan Ibu, induk dan dunsanak. Apo hikmah yang kito ambiak? Palajaran yang kito ambiak di bulan suci Muharram, di bulan Muharram ko, mamparbaiki diri kito, mampareso diri awak, kana macam a nan maabihan amal ibadah awak. Sabab kato Nabi, ado anam parakaro nan ka maabihan amal ibadah kito. Kali partamo, isytighalu bi uyubil khalqi. Urang nan suko mampakecekan urang. Nan kaduo, wa qaswatul qalbi. Urang nan kareh ati. Nan katigo, wa hubbud dunya, urang nan cinto bakalabiahan akan dunia. Nan kaampek, wa tulul amal, urang panjang angan-angan. Nan kalimo, wa qillal haya'i, urang sadikik malu. Nan kaanam, wa zalimun la yantahi, urang nan suko maniayo atau menzolimi, atau sanang ati mancaliak urang nan taniayo. Nyo nan paliang parah ko, nan paliang banyak tajadi yo. Partamo, mampahunciangan urang, mampakecekan urang, lasuah bana pahunciangan urang ko. Nan mampahunciangan urang ko ndak taruntuk kapado parampuan nyo doh. Nan kito laki-laki ko lai lo pahunciangan urang. Cuman caro mangecek nyo beda je. Mampaotak urang samo je. Kalau dipusi pahunciangan, tujuannyo samo. Nah, yo. Karano dulu tu kan mahunciang induaknyo, tujuannyo samo je tu. Liek dek apo pun, mampakecekan aib urang tu dek, asa samo je mahunciang tu. Walaupun namo dalih maotak namo itu. Sabab kito pun bilo kito mambaco aib urang, kasalahan urang, kajelekan urang, hati ko bana lah sangaik sanang raso. Sangaik ka gambira ati ka suai. Lapiah ati, panyakik ati ka suai. Nah, iyo. Oi, iyo tu ndak? Ah, iyo. Dek ambo lai, kadang-kadang iyo, kadang-kadang tu, jujur ambo kecekan deh, jangan ada dusta tu di antara kita. Nan kaduo lai, wa qaswatul qalbi, urang nan kareh ati. Namun lunak ati sajo dek Allah ajo. Baa juolah kabaikan nan disampaikan urang, ndak doh manarimo ati sajo lah. Ko nan kito takuikan, jan sampai tajadi di siko. Atau nan tajadi beko, khatamallahu ala qulubihim. Iyolah, lah dicap ati wak, ndak buah mandanga kabaikan sajo dek Allah. Mudah-mudahan siko ndak tajadi, jan sampai tajadi ka depan, ka depannyo. Amin. Ya Rabbal Alamin. Nan katigo, wa hubbud dunya, urang cinto akan dunia, iyo bana bakalabihan. Labiah cinto ka dunia. La tamilu ila kasuri dunya fa innaha wa karqun. Jan awak condong kapado kaindahan dunia, mako sasungguahnyo dunia tu akan lenyap dan roboh. Nan kaampek, batulul amal, urang panjang angan-angan. Nan kalimo, wa khilal haya'i, urang sadikik malu. Nan kaanam, wa zalimun la yantahi, urang nan suko babuek aniayo. Atau urang nan sanang atie mancaliak urang taniayo. Contoh, nyo ado salamo ko lah bangih jo mancaliak urang. Usaho sadang maju nampak dia. Kok ka marantau, cukuik usaho, pokoknyo maju barkambanglah usaho. Namun kito dalam iduik ko, yo adalah kadang roda ko di ateh, kadang roda ko di bawah. Sadang manggagugu usahonyo naiak, ado-ado je ujian nan didatangkan Allah kapado urang nan usaho naiak tu. Ah, kecek paja ati rasaki mancaliak urang tu, alhamdulillah, mati baso e. Mujua den, sombong lah cewek je. Nyo ati pabilo nak salamaik ko, ha? Nyo urang ndak ado maangek-angek den doh. Jo arato doh. Tapi di ati nak salamaik, maraso taangek den raso je. Adapek kamalangan di urang tu. Apo lai? Mujua taraso den. Ako anak bagoda panyakik ati yo. Lu, ako nan paralu yo kito besek di awak. Kok nampak dek awak urang nan takah tu, jan dibaco. Cukuik je awak nan tahu. Kok ado parasaan awak, ati awak nan takah tu raso e, ako lah kito perbaiki. Banyak awak mangesek diri awak. Oh, isuak kok nampak kawan tu dunsanak, ipa, bisan, sagalo macam, model tu sipaik e. Jan sanang ati. Gesek ka diri awak, pareso ka diri awak. Apo awak labiah baiak daripado inyo? Ya, lah baleh. Tu nan tu jadi ko jangan sampai di guru-guru tanah nyo. Awak lah banci jo inyo. Dapek nyo suatu kamalangan. Awak hati awak itu senang. Kalau saharusnyo mah, kalau hati nan lai barasiah, ikut sedih awak deh. Kok kamalangan ikut berduka awak deh. Kadang-kadang dek kito sabagian ikut sanang ati raso. Raso-raso seakan-akan lah terwakilkan raso sakik ati raso lamo ko. Padohal apo? Apabilo itu kebiasaan di dalam iduik awak, itu akan manyasekkan jalan iduik awak. Sabab kito di dalam manjalani iduik ko, Bapak dan Ibu, induak jo dunsanak. Jalan iduik awak ko adalah tu, katiko kito mancaliak dunsanak kito, mancaliak sudaro kito sadang kasusahan, jo sadang maju usaho e, diuji oleh Allah dengan apapun tu bentuk e. Kok tapaka umah e, kok balang ba oto e, kok ndak usaho sadang maju laki mati. Kan dulu urang kenal. Nampak urang nan takah tu dek awak. Iko palajaran kapado badan diri awak. Eh, baa caro e? Alhamdulillah, lah takah tu ujian nan manimpo dek urang tu, masih tetap inyo tegar dan tabah manghadapi ujian. Kok andaikan kalau tibo dek badan diri ambo, tali ka sanggup antah ka indak. Iko neh. Sabuik jalan iduik awak tu ndak dapek dek awak. Kini sanang, isuak tantu. Kono harus siap dengan segala hal. Terkadang kito mangko banyak ngobek di dalam badan diri, mangko kurang bersyukur di dalam ati awak. Kito ndak siap manarimo ketetapan yang diberikan Allah. Padohal kisah baru kito lai ka dunia ko. Baa jo lah macam iduik awak ko, ha? Alah tatulih di Lauh yang Mahfuz tu lai. Cuman kito tingga manjalani. Yang alah diprogramkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuman dek kito nan namuah manarimo nan sanang sajo. Katiko manarimo nan susah, awak banyak indak manarimo. Tu contoh aje. Nan ma nan sanang ati awak katiko dipuji, katiko dihino? Ambo jawek deh. Ambo lah jawek. Mungkin labiah sanang ati awak katiko dipuji. Kalau dihino, baa raso ati awak? Sakik ati lah. Itu lah sabuik saudara ko. Isinyo apo? Kito labiah banyak manarimo nan sanang sajo. Katiko dipuji sajo, katiko kito dihino, direndahkan, dan sagalo macam, awak tak manarimo. A namo ko, iko mo dalam iduik namo ko pangalia namo ko. Nan ka lamak dek awak je, lamak dek awak, ndak katuju dek urang namo ko. Nyo ko dapek banyak tu ko. Lamak dek awak, katuju dek urang. Eh, baa contoh e tu ko. Contoh e tu, katiko dipuji, ndak model batiak di kampuang, lain pulang ko gadang lah. Ndak model kubuannyo, lain pulang ko gadang lah. Katiko kito dihina, direndahkan, disagalo macamkan, tasuruik lah awak. Maraso dandam awak. Ndak ado. Itu jalan hiduik, itu ciek. Antaro sakik jo sanang. Lah jaleh kito manarimo nan sanang. Katiko manarimo areh kayo jo bansaik, lah jaleh kito amuah manarimo nan kayo. Tujuan kito mandangarkan pangajian, kalau ka nan sanang ka dibaco, lah jaleh pasti namuah jo awak e. Tujuan kito mandangarkan pangajian, bak mampalajari, manarimo nan indak suko dek awak, itu nan ditipuan Tuhan. A namo itu, Tuangku? Amuah di bakato Allah. Nah, Allah tu bakato awak lah. Asa awak amuah di bakato Allah, hati akan tanang. Asa Tuhan bakato awak, hati indak ka tanang. Iyo lah. Baa model awak di bakato Tuhan tu, Ngku? Sakik sanang, hino mulie, kayo bansaik, dihino jo dipuji, samo dek kito lai. Apo raso di ati kito salamo ko? Alah samo lah tu raso e. Halo. Alah samo raso e, sakik sanang, hino mulie, kayo bansaik, buluih buliah, lah samo raso e. Sajak di apak ambo sampai ka ibu-ibu, amak-amak sadolah e, lah samo raso e. Aduh, ko alun raso e tu. Ko ado nan barancana ka mati, jan mati lo. Boleh jadi e. Yo. Nak bunyi ka manganga bunyi tu, Pak? Barancana bana mati tu, Ngku. Makasuik, sabalun mati ko nak bapelok dulu. Nah, urang mati, urang mati je lah. Ko sumbayang panjagan, mati tasasak lah. Jadi, urang nan panjagan sumbayang tu alah tuo tinggi kapalo. Yo, sabananyo baru siko tak ado doa tadi. Cuma kok ado nampak doa jadi coro seperti dicakap oleh Kak, eh. Urang sadak doso sumbayang, ndak tantu baibadah, ndak tantu jo ka surau, ndak tantu jo masarakaik, ndak tantu jo ka surau, jo ka musajik, tuo didik. Di ko kau cek surau ni. Dia sampai dah jadi. Kau nak banyak di bapak dan ibu yang berdosa. Yang hadir pada malam ini. Kau nak baru sampai. Yo toh? Samuan sakik jo sanang, samuan ino jo mulia, samuan kayo jo bansaik, samuan dihino katiko dan dipuji. Kalau alun bisa nan takah ko lai doh, ah, jan nangih nan mati. Babunyi tu. Baik, kiro Pak, Pak. Jauah nan Pak, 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 Pak. Ambo model pandai ngaji, bawah. Agak langkah mungkin dengan, pada alo lah kaji cukup. Ya. Kalau tadi memang bantu anak, lah. Alun bisa manyambuahan sakik jo sanang. Alun bisa manyambuahan hino jo mulie, kayo jo bansaik. Jan mati dulu leh. Ha, kesimpulannyo sampai di dunia bawah. Ah, yo. Pelokan diri ko taruih. Ndak ado bateh doh. Ndak ado bateh doh untuak manuntuik ilmu dan mancari kaji. Yo, nak? Yo, untuak namo, kito kaji saketek namo tadi, Pak Karuna Piagam tadi baliak. Halo? Tadi kalau sampai surah itu. Nabi Adam dengan satu kasalahan, inyo batobaik. Kalau dibandiangan salah awak jo Nabi Adam, ndak bisa. Cuma iko bisa dibagai ambiak renungan. Yo ndak? Baru kawan itu, Nabi Adam dengan satu kesalahan, inyo batobaik. Awak dengan banyak kesalahan, beko lah ka batobaik, mangakuan salah, yo, bawa. Ayo. Lah jalan nyato salah indak nyo kecek. Untuak tu kamera CCTV. Aja buka gini kok. Iko nan mangaku salah ko. Mangaku kalamahan awak ko. Iko nan sangaik-sangaik nan ado je mamanggak-manggakan. Kalau ndak di den. Ha, tu ko. Yo. Kalau ndak muncul buah den, ndak ado di urang mamilih tu. Di bawah milih buah urang. Yo, yo. Kalau ndak di den, ndak ka sudah pulau tu, Pok. Kalau ndak muncul buah den mamintak dana ka rantau, ndak ka tumbuah dana den rantau. Dana awak ko dana. Dana awak, wah. Namuah urang mambaco, ayo manyabuik-nyabuik dek urang lai. Di ma otak itu jo otak? Anak sanu tu kan jadi urang kini tu nah, lah di tantara, lah jadi polisi, waden kau di siko kalua kau. Di pinggang kau. Ayo. Kalau ndak di den, kok sadang mode tu mangecek, maka tu mati lah, sudah mati tu. Astagfirullahaladzim. Wah, sakali ka main awak. Ambo bunyi aja dah mangih bunyi. Suasana ati ambo ko lembut, Pak. Tanya lah muko, bukan lembut-lembut tangguang batua. Alah, boleh lah. Yo, zaman kini ko, Pak. Kalau kaji samato, jadi sampai pada nambah, Pak. Awak harus bisa marangkul saluruh kalam. Awak pikia, Pak, kini nyo. Baa caro surau ka langik, tu bananyo, Pak. Lah tibo dalam surau tu. Ado kok kali pangan, apa buah, nyo nan payah mamangkek panggua di rumah tu batas tu. Kamari ancau kecek. Karano sudah ko batua baju awak. Kok suruh aden, musuh narako aden. Asaki sanek lagi urang kau tinggi ko. Kok dulu tu, ka surau lah ko, ka surau lah rancak. Sato lah manyumbang ko. Kok sakah, pikiran, kok sakah, badan ko raso. Lah sakik takana urang dek. Sasanang tu lah takana urang ko dek lo. Minta pitih urang tu mambangun surau. Makan pitih pangawaitan. Jalan nasi dimakan tu, ka pitih dimakan dek. Antah dek. Beko lah sakik dari pambunuah jo dek. Kau nak perahu ayo. Iduik kalau nak amuah masyarakaik, payah iduik. Kayo awak butuh urang. Bansaik awak tu nan butuh nan lain. kini ko nan kayo mah ndak baa doh. Ndak baa lah doso. Yo nan parah mah galak ko nan boleh-boleh kayo. Ado oto di mambangga, oto ko di kota ni kayo ko gitu. Ado oto yang mambangga 5 juta, dapek Pajero ciek tu. La ilaha illallah. Alhamdulillah tu. Nah. Kau saja yang punya lah, kalau buat tu, apa yang apa tahu apa dia. Alright. Di bapak dan ibu, ibu dan dunsanak yang hadir pada malam hari ini. Ambo ko Medan, ambo sudah ada di kota dah. Ambo nak amat ko mengatakan, beko Medan urang, saja ambo malaki, ya, pi urang, ambo bunuh. Ah, tu cara beko lah, Pak. Sama kai saya. Ah, pakai. Ah, taruih, eh. Nah, jadi bapak dan ibu, rinduan dan dunsanak, labiah banyak awak maresek kasalahan urang, kasalahan awak daripado kasalahan urang. Banyak ya awak. Hati awak banyak barasiah. Di sini apo? Banyak kito hiduik mampaarek atau mampadakekan diri kito kapado Allah. Ka surau ko ha, ka musala ko ha, kito, tujuan kito ka musala ko bukan hanyo sakadar baramal dan ibadah sajo, akan tatapi kito mampaarek tali silaturahmi. Apo manfaat daripado kito mampaarek tali silaturahmi, Tuanku? Kali partamo, berkah kesehatan. Baa mangko berkah kesehatan awak dek banyak silaturahmi? Itu, awak samo-samo elok, samo-samo elok, samo iko elok. Jadi, kalau lah elok sadolah, ndak ado jadi panyakik doh. Hati awak tu tanang lo deh. Tu mangko sehat awak tadi. Ikin-ikin awak lah bajungo-jungoan, pai ikin muko lah samo, pai ko ka ujuang tu bibia lah panjang. Ndak ado rasa namo hati awak tu jadi awak tu sampik dia awak. Ari awak pikia je awak. Samalam itu pikia sakik amat hati je deh. Aku dah bilang awak. Aku nan buek kalau silaturahmi indak elok. Kalau lai elok silaturahmi awak, baiak silaturahmi awak, awak nak tolong. Aku minimalisir, bukan anu bahaso kini, menetralisir lah namonyo. Ah, pokoknyo manjago kesehatan awak tu, nak berkah kesehatan. Nan kaduo, dengan banyak kito bersilaturahmi, manjago tali silaturahmi, atau berkah umur. Urang caliak lah. Urang tuo, dek nyo banyak bersilaturahmi, bantuan mudo batua. Kalau hati ko tanang, ndak pernah mati. Elok urangnyo, sanang lo. Susah urangnyo, iyo susah. Ndak pernah bacakak, ndak pernah bahadas samo urang, tetap tanang. Nan katigo, berkah razaki. Baa mangko berkah razaki, Bang? Dengan banyak kito silaturahmi. Contoh ambo samo apak lah. Dek kalau buang baiak ambo elok samo apak, ado duo ambo lapau, ado jo apak, ado jo kalau lapau, baiak minum toko tu, rokok Surya sabungkuih je. Terus talua je. Cubo nak elok ambo apak tu, Bang. Mancaliak ambo bangih, Pak, ambo elok, Pak. Agak tu contoh aja. Atau barangkali silaturahmi. Tu lah lawan tu contoh aja, Pak. Tu lah lawan tu lah. Kalau silaturahmi awak lah rusak, beko lah ka mambayia rajo, beko lah ka manjayangkan rajo, dan sagalo macam mancaliak je bantuan bili lembu tu. Basobok, ha, psikolog musibah kiro aja tu. Kadang pado basobok juo, apo masuak banda juo kadang-kadang. Nah, iko yang paralu. Baa mangko model tu banda tu, Bu? Apabilo rusak silaturahmi awak, la yadkhulul jannah qati'ur rahim. Tidak masuk surga urang nan suko mamutuih hubungan tali silaturahim. Ah, mudah-mudahan silaturahmi kito salalu tajago. Amin. Ya Rabbal Alamin. Apo kesimpulan kito ambiak daripado pangajian kito pado malam ari kini, Tuanku? Kito memperingati 1 Muharram, tahun baru Islam, yo toh? Iko bak kito partamo tadi, mambuktikan tando cinto kito kapado agamo yang kito cinto salamo iko. Apabilo kito sanang marayakan tradisi caro-caro urang lua, seperti mamanggang, mambuek tarompet, alai, mamanggang kambang api, bomba racun, atau ulang tahun anak e pakai lilin, itu ndak budaya awak tu doh. Kecek Nabi lah tu, "Man tasabbaha biqaumin fahuwa minhum." Siapo yang manyurupai satu kaum, nyo samo jo mereka itu. Manyurupai. Samo itu. Kalau lah takah tu tantu rusak amal ibadah kito. Alhamdulillah, di Jorong Batu Limbah Muha, kegiatan Islam, nuansa-nuansa Islam tetap kito selenggarakan taruih. Mudah-mudahan dengan caro tu, Bapak Ibu, iman kito, keyakinan kito samakin kuat kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, terakhir saketek dek awak, Bapak dan Ibu, agak jo awak tadi takana dek awak. Awak amuah dipakato Allah, jan sampai Tuhan pakato awak. Asa awak amuah dipakato Allah, hati akan tenang. Asa Tuhan bakato awak, karandak banyak, tapi ndak sasuai dengan yang kito harapkan. Karandak model ko nyo, den kalau lah bacucu, cucu ko jadi urang sadolah. Den ko minantu kayo nyo sadolah. Kalau lah tuo. Kalau agak di den ko balaki den urang laki den. Baputiah lo. Nyo amuah kama den datuak. Kan alah, Pak? Tu karandak tu, kok ka balaki, Pak? Kok ka babini, Pak? Den kok ka babini, den bini den model ko. Gancak. Keturunan den gancak, den dulu kawan den, den ka babini. Tapi ado nan model ko. Partamo keturunan den elok. Ah, nyo keturunan dari elok. Oh, partamo keturunan den elok. Nyo cantik lo. Sudah tu pitih banyak lo. Agamo e kuaik lo. Ado nan model tu ko, kecek awak. Awak ko ado nan masukan awak, kiro nyo kecek awak, batamu ajo sorang buah ajo. Cuma isinyo apo tu ko? Nan mancari nan sampurno nan takah tu sarik. Ah, ko lah gunonyo. Kito, yo, dengan kesempurnaan yang kito miliki, ado kekurangan dengan calon rumah, mako iko lah akan kito tarimo. Nah, sasuai dengan harapan lo. Ah, kadang-kadang di siko lah kito ndak amuah dipakato Allah. Di ma tu, Bu? Awak amuah dipakato Allah. Jan Tuhan bakato awak. Asa Tuhan bakato awak, nah, sasuai dengan kahandak ati awak, awak hati akan terluko, hati akan ibo, mangko di sinanlah kekecewaan akan datang. Ka Tuhan awak kecewa, awak je kanai. Ai, iko lah. Amuah dipakato Allah. Baco ulih tongko. Amuah dipakato Allah, samoan sakik jo sanang. Samo jo katu borak. Sipaiknyo borak dalam bajalan, kalau manuruik, panjanglah tangan. Kalau mandaki, panjanglah kaki. Mo dalam syair tu, oh, di kampuang mo, sipaiknyo borak dalam bajalan, kalau manurun panjanglah tangan, tibo langkahnyo sapi pandangan, tibo langkahnyo sapi pandangan. Sabananyo nan borak tu lah pangana itu. Samo sakik jo sanang. Ibu bapak dan ibu, ibu dan sanak. Yo toh. Iyo, Nek, eh. Kan banyak kito mangesek di awak, yo baa caro tu, Ku? Pulangan punyo Allah kapado Allah. Nan ma tu nan punyo Allah? Yo tu, hayat, ilmu, kodrat, iradat, samiak, basir, kalam. Di dalam kitab Al-Hikam, kalau salah, salah. Atau, "Tafakkaru fi sifati, wa la tafakkaru fi zati." Bapikialah kamu pado sifaik Allah, dan jangan kamu bapikia pado zat Allah. Mano sifaik Allah? Hayat, ilmu, kodrat, iradat, samiak, basir, kalam. Hayat tantu iduik pado kito, ilmu, tahu, alek. Kodrat, iradat, samiak, mandanga, basir, maliek, kalam, bakato. Yo ado dek awak tu. Baa mangko ado dek awak? Pasalang daripado Allah. Ado dek awak tu sabananyo baa tu, Ku? Indak ado. Cuman baa mangko nampak ado pado rupo, nan sabananyo indak ado, nan sabananyo ado, manjadikan nan ado. Sia tu? La ilaha illallah. Kalau lah takah ko raso, eh. Lah ndak ado nan maliek, lah ndak ado nan mandanga, lah ndak ado nan bakato, lah ndak ado jalah, eh. Manga jo diri awak, manga alam nan leba ko, ah. Kok pai awak ka ateh bukik ka saketek, nampak danau di bawah, indah batua, eh. Iyo bana danau nan nampak dek awak. Indak, nan sabananyo urang nan manjadikan danau, sia tu? La ilaha. Apokoh indak danau nan nampak? Barati awak ndak murakabah panganaan awak kapado Allah. Nyo baa tu, Ku? Yo murakabah panganaan awak kapado Allah. Mangintai diri kito kapado Allah. Baa nan mangintai diri akan Allah? Tabayang keindahan danau. Nan kito jadian, kito pikia sinan, sia nan manjadikan danau mako sarancak ko bana. Baa mako ka timbul aia sabanyak ko bana. Ambo dulu tadi tahu apa baa tu. Baa kajadian, baa danau Singkarak tu, Pak. Aduh, lu, apo asa nan ka jadi danau, asa lauik tu dulu mah. Ambo ndak picayo. Cuma sampai kini sejarah tu dapek dek ambo, Pak. Nah, di Bapak dan Ibu, ibu jo dunsanak yang hadir, kajian awak itu lah, pasal buka sejarah Danau Singkarak itu lah. Cuma di kajian awak, katiko yang ado yang di diri kito ko, kito jan sampai lupo dengan Allah. Yo toh? Apo nan dipulangan punyo Allah kapado Allah? Asa dipulangan punyo Allah kapado Allah, tanang je pado. Nyo nan mambuek kapalo sakik, mambuek kapalo stres, nan sagalo macam. Ado Tuhan ko malupoan awaknyo nan dulu. Anu ko nan ka dimakian. Mutu anfusakum qabla an tamutu. Matian diri kamu sabalum kamu mati. Kan ado urang batanyo, nan maindakan ko toko, yo toh, mamulangan punyo Allah kapado Allah ko, yo toh? Riadah awak ne, ado mau mutu anfusakum qabla an tamutu awak ne. Caro itu nak laku riadah, yo toh, nak mujahadah, murakabah, yo toh? Tawajuah, aleh, musyahadah terakhir tu. Aku nak lupo-lupo aku, gua tu, gua tak kenal dah. Lah, tahu eh? Di bawah pada limo, mutu anfusakum qabla an tamutu. Matikan diri kamu sebelum kamu Aku nak sangai-sangai tu. Apabilo masuak ko tongko, awak ka sumbayang sajo, dan kiro kalau dulu awak bategur ke, Bu. Nan takah dulu, urang nan lah bisa manganal makrifatullah, manganal Allah samato-mato, wali Allah sajo, oh, apo ko kito ko ndak bisa? Saluruah kito bisa. Cuman tiok kito ndak bisa. Tiok kito bisa, cuman saluruah ndak tantu bisa. Baa caro mangko ka bisa? Dek liau buah baraja. Ah, tu caro. Ado, nan makrifatullah, nan mangana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baa nan mangana Allah ko? Ado nampak dek, ado nampak dek pikiran jo, baliak manuruik pandangan mato, baliak ati, nan tabayang dek kebesaran la ilaha illallah. Lai takah doh, Pak, di ma ajo lah awak tingga ni, walaupun di Singapura, walaupun di Malaysia, ado nampak, nan tabayang keindahan ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kebesaran Allah, lai takah doh, Pak. Insya Allah, kok lah bisa takah pulo, ketek Allah. Ambo aku tu juo tak iya, Kak. Ketek Allah, ka bawah Allah, Allah, Allah. Pokok Allah jadi aman apa doa, nan tabayang itu Allah Ta'ala. Kebesaran Allah. Lah bisa takah tu, mati tadi. Ha. Peko bisa lah, tu mati lah, keh lah. Bunyi ka bararah bunyi tu. Mudah-mudahan. Ha, kalau dia tu, Pak, dia yakin nan kito tanam di ati awak. Ya, Pak? Dia raso sungguah. Mudah-mudahan kito bisa takah tu. Amin. Ya Rabbal Alamin. Ayo. Nah, terakhir dia pos ketek. Di dalam sarugo molah sangaik barahasio, kasunan jo banta molah tinja banyak tinggi. Anak bidodari molah dapek dingin-dinginnyo. Oh, itulah balasan amalan yang saleh. Hari kiamaik molah takalo datang. Hari kiamaik molah takalo datang. Nabi lah mamanggia jo suaro nan lantang. Oh, marilah kamarilah umat aku sangayang. Jari salamo ko dibaleh sakarang. Di mudah-mudahan bapak dan ibu, induak jo dunsanak sagalo lai, alah tu model payah maman tadi, mudah-mudahan diberikan, dibaleh oleh Nabi dan Allah Subhanahu wa Ta'ala nanti. Amin. Ya Rabbal Alamin. Kalau di Nabi basapaat, kaduo Allah barahmat daripado la ilaha illallah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Amat awak kalau dia basah, tasingguang ka naiak, talampuang ka turun, takareh talunai, ambo mintak rila jo maaf, suko jo saba kapado apak, ambo, uni, ibu, mandeh sadolah. Lai bamaaf ambo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.